Siav kiag lub siav na. Yuav luag siav. Ib ntsis mas daj rhuv qab kawg ib ntsis na. Hnub no coob tiag tiag hnub no na. Tsheb nyob no. Em gần gần một tí than ra bên kia kia để cho cái đầu nó ấy đó. San cái than ra. Hỏi tại sao tre xanh vẫn cháy? Tại vì là gì? Koj ces chịu khó quay thằng cái ta xin chụp thằng cái. Tus me ntxhais no hu ua Nkauj Mim no, nyob pem Koob Pheej yom, Koob Pheej tuaj. Tus no hu ua Nkauj Yeeb no, nyob Koob Pheej thiab, nkawd yog viv ncaus. Nkawd ob tug thaub ces yog ob tug no, ib tug ces yog tus no. Tus no sawv daws tus Nkauj Yeeb no ces nkawd yog Nkauj Nraug thiab. Tus Nkauj Mim no sawv liab thiab tus kwv no nkawd Nkauj Nraug thiab. Ho tus no mas yog Seem. Leej twg? Ib pliag rov qab lawv tseem na. Siab tiag tiag mas ib hnub tiag maj mam ua maj mam noj. Mang cái gì cơ? Hais kab tsib los? Kab tsib twb hais kom thaum tag twb hais ne, yog lawv yuav ces lawv mam lawv yuav tuaj, lawv tsis yuav ces kav chawj. Tsam lawv tsis muaj nyiaj thiab txhob txob lawv thiab. Yuav tau ces lam noj li ntawd. Hluas nkauj Nyab Laj haib them hluas nkauj Nyab Laj na. Tej tus loj siab, pob tw los loj, rhuav nqi nqib cov mos sia. Cov ko ntshe tuaj txhiab nqaij thawj zaug xwb pob, cov Nyab Laj pem ko. Yog ko mas lawv txawj tshaj yus thiab. Pem no lawv ci ntau kawg thiab na. Cov pem no xwm yog li lawv kawm ib xyoos ua ke, hnub no lawv sib yaum tuaj ua si. Cov tub ntxhais kawm nyem no ces yeej muaj me nyuam tag lawm os. Os, kuv hnov tsw qab kawg li lauj. Ib sim no ces sab nraud peb noj tau lawm. Laum txaj. Lom zem kawg, pem tej no lawv pua tej qhov chaw li no. Nyob kawg. Pob kawg. Mus txhom kiag ob tug pem coj los. Yog. Thov tsis txhiab looj nyuv mus. Yog muab dej ywg kiag tas ces, muab dej ywg kiag tes coj los ua kiag no tes cov plaub los zoo zoo a. Koj puas tau los muab av puab qaib thiab? Kuv tsis tau. Muab av nkos. Tsis tau. Muaj li ko thiab. Ib yam li tus qaib nws tseem muaj plaub mas yus muab cov av nkos coj los puab kiag rau. Mas ib ntsis yus tev kiag cov plaub nrog cov av nkos lawm. Kuv hnov thawj zaug xwb ntag. Tsheb ntuj tuaj thiab na. Tsheb ntuj ya tuaj txog saud thiab. Ib pliag ces tsheb ntuj ces yuav nrov vwg, nrov vwg tuaj txawb kiag ntawm no thiab. Ub, tuaj txog ntawd ntag lauj. Lawv tej muaj ces luag caij tsheb loj tuaj noj haus tej no xwb. Yus ces yus lam caij tej lub nyiag no tuaj. Kav liam, li cas los yus txoj hmoo pluag ces. Kuv caij kuv ob txhais no na. Tso qis rau hauv, koj tso qis rau hauv kom nws thab yuav muab lub thaiv kom nws tig na. Hluas nkauj pem tej pem coob kawg. Koj muab ib lub no koj khaws daim me me no tso rau lub nrab. Yuav luag siav na, siav na. Tsaug zog thiab puas yog, Amy? Ub, muaj roj kawg nqaij cig roj na, siav no na. Li no thiab thiaj qab thiab. Koj puas nqa kua txob tuaj thiab Thaub? Nqa kua txob os. Ub, pem tej kev puas tau kev tsheb mus. Kawg tiab ces caij tsheb puag pem tej pem. Cov nyab laj ruam ko ces ruam kev npua thiab os. Ub, nyuj ntse tias. Ntxeev puas mus? Ntxeev neb puas mus li ntawd na, neb mus ces nrog Ntxeev mus. Bỏ cái dưa xuống đây. Pem tej ko thiab puas muaj Hmoob no. Muab lub taub no tseg rau. Mus tod mus pem na. Es kwv thiab tias tod muaj. Ha? Mus tod twb nyias hab nroj thiab xwb. Mus pem puas tau, pem ko tej hab khaub. Tso zis tes mus kiag ntawm tej qhov Hmoob tsawg tsawg ko. Ob rab qaib pem. Neb tseem mus ncaj pem ko thiab, kuv tseem yuav hais ob rab qaib pem. Ob rab qaib pem kuj zoo ci noj kawg thiab. Li no xwb na, ib pliag kuv mam thaij dua ntxiv. Ib pliag siav rau.